Kailan ng gabi, mga doggy. Malamig, di ka nag-trick pa na. Oy, maingay. Maingay. Kaya magkalang dati nyo. Liba na yan. Yung itulak yan. Laki mo na oh. Laki mo na. Cute ah. Kalma lang. Stay lang. Stay. Ano kayo pwede gumala? Umuulan eh. Stay lang. Ito mo oh. Up. Galing. Ano lang, stay lang. Ito tayo nito. Ayos ka na eh. Ingay mo eh. Ingay. Ingay. Up, up. Lang, ingay. Ingay mo eh. Buwan kita dyan eh. Oh, buto pa yung kali mo oh. Tahimik oh. Up, up, up. Up, up, up. Siloso ka. Kalit-lit marunong ka na magsiloso. Saka lang. Dapat sila. Okay, ito lang. May ginagawa ko ito. Ngayon, maulan eh. Hindi na pwede lumabas. Maulan. Wala kayo at maulan. Diyan lang. Maulan eh. Diyan lang. Ingay mo. Ingay. Kulit nyo. Yan lang. Agawin dati mo oh. Ingay mo daw oh. Maingay. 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 Ingay no? Good. Oh, di ba tayo ingay eh. Ayun ah. Itong maliit na to oh. Gusto lumabas oh. Di ba? Lumabas, maulan. Kalong. Maulan eh. Oh. Tapos natin yung gate at gabi na.
Magandang gabi, mga idol. Tapos lang nila kumain. Ano, kaya makukulit na naman. Ingay mo. Ingay mo kaya. Busog ka na eh. Takaw mo eh. Nagalit si daddy nyo. Ano malang? Oh. Awa, oh. Ang ingay. Ingay eh. Ayoko na, may ingay ka. May ingay. Ulit to. Babe lang, babe. Tapos ko lang kumain eh. Tama na. Up. Down. Up. Okay, very good. Very good. Down. Up. Galing. Poppy. Down. Hindi mo. Down. Up. Galing. Good boy. Dyan lang, babe lang. Oh. Babe lang. Oh, ikaw. Umaos ka niyan. Babe lang. Babe lang, babe. Oh, ha? Babe lang. Okay. Hinahapa mo na yung tubig mo, oh.